Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионачӗ уҫӑличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Спорт уявӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑм тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакансем тата хӑнасем валли кӗтменлӗх чылай хатӗрленӗ. Халӗ шӑпах уяв умӗнхи репетицисем иртеҫҫӗ. Чаплӑ ташӑсем, акробатика кӑткӑс хусканӑвӗсем. Ҫакна йӑлтах спорт уявне уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма килнӗ пин-пин ҫын курма пултарать. Концерт программине хутшӑнакан 300 ытла ача-пӑча уява килнӗ хӑнасене вут-ҫулӑм пек тапса тӑракан вӑй-хӑват тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Спорт мероприятине вӗсем темиҫе уйӑх каяллах хатӗрленме пуҫланӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем, волонтерсем, спортсменсем ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Мероприяти йӗркелӳҫисем юлашки икӗ эрне чи йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пӗр чӑмӑра пухасси пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионачӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистне Людмила Байковӑна чӗннӗ. Уяв пурне те килӗштӗр тесен тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та концерт йӗркелӳҫисем спорт уявне кунӗн-ҫӗрӗн хатӗрленеҫҫӗ. Спорт уявӗ ҫӗртмен 19-мӗшӗнче каҫхи 20 сехетре уҫӑлать. Ӑна пирӗн Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче те туллин курма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Спортсменсен вара халӗ тренировкӑсем. Волонтерсем те пушӑ лармаҫҫӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ тата республикӑри 350 студент суйлав витӗр тухса чемпионат ирттерме пулӑшакансен йышне кӗнӗ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсемсӗр паян пӗр мероприяти те иртмест. Ют чӗлхе пӗлни тата спорт мероприятийӗсене йӗркелеме хутшӑнни. Командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне хутшӑнакан волонтерсемшӗн ҫак пӗлӳ паха. Яшсемпе хӗрсем ятарлӑ калаҫусем витӗр тухса хӑйсен пӗлӗвне кӑтартнӑ. Ҫапла майпа ятарлӑ комисси 350 пултаруллӑ ҫамрӑка суйласа илнӗ. Ҫак кунсенче волонтерсем аккредитаци тухаҫҫӗ. Паян акӑ вӗсене тумтир таврашӗ пачӗҫ. Толстовка. Толстовка. Кепка. Кепка и куртка. И рюкзак. Вӗренӳ пынӑ май волонтерсем хулан графика карттипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Чемпионатра хӑйсене мӗнле тытмаллине, йывӑрлӑхсем сиксе тухсан ӑна мӗнлерех ҫӗнтермеллине вӗренеҫҫӗ. Спорт мероприятийӗ пынӑ вӑхӑтра вӗсем 13 енпе ӗҫлӗҫ. Куракансемпе, командӑсемпе. Ҫӗнтерӳҫӗ-спортсменсене чысланӑ вӑхӑтри пулӑма та хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Чемпионат хыҫҫӑнах Республика кунне уявлӑпӑр. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин ҫитес уявра мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пуласси пирки каласа пачӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑра пурӑнакансемшӗн, хӑнасемшӗн кӗтнӗ тапхӑр ҫитет. Республика кунӗпе ҫыхӑннӑ тӗп мероприятисем иртеҫҫӗ. Беларуҫрен сумлӑ делегаци килме палӑртнӑ. Унччен маларах ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе унта Михаил Игнатьев пулнӑччӗ. Икӗ республика пӗр-пӗринпе Шупашкарти экономика форумӗнче ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ. Унта ял хуҫалӑх, электротехника, хими промышленноҫ тытӑмӗсенче ҫыхӑнусене аталантарасшӑн. Турцирен, Японирен, Италирен, Аслӑ Британирен, Израильтен тата Раҫҫейри ытти регионтан та хӑнасем килӗҫ. Регионсем, экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫулкуҫӗсем ятпа иртет кӑҫалхи форум. Унти тӗп темӑсенчен пӗри ют ҫӗршыв технологийӗсем вырӑнне хамӑрӑнне шутласа кӑларса усӑ курасси пирки пулӗ. Ҫавра сӗтелсем, сессисем, ӗҫлӗ тӗлпулусем Шупашкарти экономика форумӗн программи анлӑ. Пӑр керменӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче республикӑри тата регионсенчи предприятисем хӑйсемпе куравра паллаштарӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев, Республика. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн халӗ хӗрӳ вӑхӑт выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӑл кашни выльӑх пуҫне 25 центнер кирлӗ. Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхсем тӑватӑ центнер ытларах пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Республикӑри ытти муниципалитетра та ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанталӑкпа усӑ курса курӑк ҫулаҫҫӗ. Ӑна упрамалли майсем пирки Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртнӗ коллегире калаҫрӗҫ. Республикӑра 72 000 тонна утӑ, 170 000 тонна сенаж, 200 000 тонна яхӑн силос хатӗрлемелле. Коминтерн хуҫалӑх курӑка сенажлӑх ҫулать. 1300 тонна ытла траншейӑна хывнӑ ӗнтӗ. Курӑка ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчех ҫулма тухнӑ. Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пӗлтернӗ тӑрӑх, сенаж хатӗрлесси ҫӑмӑл курӑнать пулин те, унӑн та чылай опыт пухнӑскерӗн самай тертленме тивнӗ. Курӑка май таран маларах ҫулма сӗнет вӑл. Хӑшӗ-пӗри ҫӳллӗрех ӳсессе кӗтет. Ку тӗрӗс мар, ун пахалӑхӗ чакать. Калӑпӑшӗ пултӑр тесен ӑна ҫӑрарах акма тӑрӑшмалла, удобрени сапни те самай пулӑшать. Ҫанталӑкӗ халь питӗ лайӑх тӑрать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн утӑ масси начарах мар. Ҫавӑнпа эпир хамӑра палӑртнӑ чухлӗ апат хатӗрлесе хӗле лайӑх ирттерме шанатпӑр. Траншейӑна маларах тасатса дезинфекцилемелле, шӑтӑк-путӑксене хупламалла, сывлӑш ан лектӗр. Ҫумӑр шывӗ каясран шыв юххисем тумалла. Коминтерн пилӗк траншея хатӗрленӗ, кашниех 700 тоннӑлӑх. Пирӗн кӗске вӑхӑтра ҫителӗклӗ пысӑк пахалӑхпа апатне хатӗрлесе ҫитермелле. Мӗншӗн хӗл вӑл вӑрӑм яланах каланӑ, ҫулсем тӗрлӗрен пулаҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр хӗл каҫмалӑх кӑна мар, тата нумайрах апатне хатӗрлемелле, чтобы сӗт суса илмелле нумайрах пултӑр тата запас яланах темле тӗрлӗрен сиксе тухакан япаласене, если шӑрӑх пулсан тепӗр ҫул, чтобы ун пекки пулсан та пирӗн апатӗ пултӑр. Сӗт туса илессипе ӗҫлекен хуҫалӑхсемшӗн выльӑх апачӗ хатӗрлесси чи яваплӑ ӗҫ. Шӑпах пахалӑхлӑ апата пула сӗт туса илессине самай ӳстерме пулать, теҫҫӗ специалистсем. Нобель премине илме тивӗҫмен-ха ку ҫамрӑк, анчах хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартать. Ӑслӑх ҫулне чун ыйтнипе суйланӑ Чӑваш Ен каччи Иван Бардасов Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ӑна ҫак ҫитӗнӳпе саламларӗҫ. Раҫҫейре, Чӑваш Енре ӑслӑлӑх енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксене патшалӑх хавхалантарма тӑрӑшать. Иван Бардасов Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе фармацевтика факультетӗнче кафедра доценчӗ пулса тӑрӑшать. Чӑваш Енӗн чи лайӑх ҫамрӑк ӑсчахӗ, республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ӑслӑлӑх статйисен шучӗ алӑран та иртнӗ. Тӑваттӑмӗш курсран пуҫласа юратнӑ ӗҫре вӑй хума пуҫланӑ. Федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пултаруллӑ ҫамрӑка Раҫҫей Президенчӗн гранчӗн сертификатне парса саламларӗҫ. Иван Моторин ӑслӑлӑхра вӑй хуракансен малашне бизнеспа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли ҫинчен каларӗ. Иван Бардасовӑн тӗллевӗсем пысӑк. Вӑл грант проектне пурнӑҫа кӗртсе фармацевтикӑна аталантарасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Сывлӑх енчен хавшак ачасене патшалӑх май пур таран пулӑшма тӑрӑшать, тӗрлӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртет. Анчах унта лекес тесен те тӳсӗм кирлӗ. Наталья Медведева реабилитаци программипе килӗшӳллӗн ҫынсене социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен центртан пулӑшу ыйтнӑ. Хӗрӗ Мария валли кӳме кирлӗ пулнӑ. Медведевсен ҫемйи тӗрӗс-тӗкел пурӑнать. Анчах вӗсен ҫемйинче Маша хӗрӗ ҫуралсан лару-тӑру кӑткӑсланнӑ. Виҫӗ ҫулхи ача сывлӑхӗнчен хавшак. Хусканупа тӗрев аппарачӗ япӑх ӗҫлет унӑн. 2014 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче хӗрача амӑшӗ социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен центртан шалта тата урамра ҫӳремелли кӳме илмелле пулнӑ. Анчах ҫав центртан укҫа ҫуккине пӗлтернӗ. Пире пӗлтӗрех ҫырса панӑ коляскӑсем памалла тесе. Пӗлтӗр памарӗҫ. Вара хамӑр пурӑнакан ҫӗрте Совет дома депутат патне обращаться тума сӗнӳ пачӗҫ. Депутат патне обращени ҫырнӑ хыҫҫӑн вӑл прокуратурӑна обращаться ну, прокуратура суда панӑ, вара пирӗн майлӑ пирӗн Пире коляскӑсем памалла йышӑну йышӑнчӗҫ темелле. Сусӑр ача правине хӳтӗлесе прокуратура ку ӗҫпе суда тухнӑ хыҫҫӑн ыйтӑва татса панӑ. Хӗрачана икӗ уйӑхран кирлӗ япаласемпе тивӗҫтернӗ. Куншӑн ача амӑшӗ питӗ кӑмӑллӑ. Анчах ку ҫителӗксӗр. Машшӑн сывлӑхне ҫирӗплетме Мускава каймалла. Шанчӑка ҫухатмастпӑр, сыватас килет. Министерствӑна тоже обращаться тунӑччӗ. Квота парасса кӗтетпӗр. Реабилитационный центрсене кайма Мускава каясшӑн эпир. Да, главный невролог Москвы Батышева хушаматлӑ врач питӗ ачасем патне лайӑх относиться тӑвать, ҫавӑн патне лекесшӗн эпир. Енчен те Сывлӑх сыхлав министерстви Медведевсен ҫемйи валли квота уйӑрмасан вӗсем Мускава кайса хӑйсем тӗллӗн тӗпленесшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр ятпа ҫӗнӗ конкурс йӗркеленӗ. Ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене классикӑн палӑкӗ умӗнче чысларӗҫ. Конкурса ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарас пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Пушкӑрт, Самар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. 160 ытла ӗҫ ярса панӑ. Мероприятие Чӑваш Республикин Культура министерстви пулӑшнипе Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ. Ҫак конкурссен пӗлтерӗшӗ те вӑл чи пысӑк пӗлтерӗшӗ чӑваш чӗлхине ачасене вӗрентесси, чӑваш чӗлхине малалла аталантарасси, чӑваш чӗлхине халӑха вӗрентесси. Класри стена ҫинче ытарлӑн. Пӑхать поэт пирӗн ҫине. Пит кирлине темскер каланӑн, кӑштах хӑй уҫнӑ тутине. Мӗскер каласшӑн-ши, пӗлесчӗ, мӗскершӗн уҫнӑ тутине, ун шухӑш-кӑмӑлне тимлесчӗ, чуна хывасчӗ туйӑмне. Конкурса хутшӑнакансене чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх эссе, чи лайӑх ӳкерчӗк номинацисенче чысларӗҫ. Эпӗ паян чи лайӑх сӑвӑ номинацинче ҫӗнтертӗм. Ку конкурс пирки мана чӑваш чӗлхи учителӗ Ярмушова Валентина Николаевна пӗлтерчӗ. Эпӗ вара пӗлсенех хӗпӗртерӗм, мӗншӗн тесен эпӗ пӗчӗкренех сӑвӑ ҫыратӑп. Вырӑсла та, чӑвашла та. Шупашкара кайса курас кӑмӑл та ман пурччӗ. Ҫӗнтерес шухӑш ман пачах та пурччӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш вырӑн илеймесен те иккӗмӗш вырӑн илни маншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, дипломсемпе, парнесем парса чысларӗҫ. Мала тухакансем асӑнмалӑх алла ҫыхмалли сехете тивӗҫрӗҫ. Чӑнах та, ҫӗн ятсем уҫрӑмӑр. Чи сумлисем, чи лайӑх ӗҫсем, паллах, пур. Сӑвӑ ҫыракансем те пур, эссе ҫыракансем те пур, ӳкерекенсем те пур. Вара пирӗн тӗп шухӑш ҫакӑн пек. Килес ҫулта без ирттерес тетпӗр. Ҫак конкурса урӑхларах ят парӑпӑр. Е ҫӗнӗ хум, е ҫӗнӗ ятсем тейӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Ыран кунта Александр Островскин «Волки и овцы» пьеси тӑрӑх камит кӑларӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Владимир Красотин пӗлтернӗ тӑрӑх, вырӑс драматургин классикӗн ӗҫӗсене лартасси ҫӗнӗлӗх мар, анчах кашнинчех ҫав тери яваплӑ. Спектакль репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. И вам беспременно за глупость его волки съедят! Пурнӑҫра кашни ҫынах пӗр вӑхӑтра кашкӑр, тепӗр самантра вара сурӑх пулма пултарать. Евлампия Купавина ҫамрӑклах мӑшӑрӗсӗр тӑлӑха юлнӑ. Упӑшки хӑварнӑ пурлӑхӗпе епле усӑ курмаллине пӗлмест вӑл. Юратупа телей ҫинчен ӗмӗтленекенскер ун тавра епле усалсем ҫӳренине те сисмест. Мурзавецкая помещица чеелӗхпе унӑн пурлӑхне туртса илме шухӑшлать. Ҫак тӗллевпе хӑйӗн пӗртӑван ывӑлне авлантарма шут тытать. Анчах та ют пурлӑха куҫ хывнисем тата нумай. Спектакль илемлӗ пулса тухасси декорацисенчен те нумай килет. Ӑна ӳнер тӗлӗшӗнчен илемлентекенӗ Владимир Шведов декорацисене Жостов ывӑсӗ евӗр илемлетнӗ. Ҫакӑ камит жанрне вӑйлатать тет вӑл. Цехра это художниксем ӗҫлеҫ пӗр виҫӗ ҫын, виҫӗ хӗр ача. Вӗсем лайӑх ӗҫлеҫ, это вӗсене йывӑр мар тума. Вӗсен подготовка, опыт лайӑх. Ну, это вӗсем оперный театрӗнче ӗҫлесе это нумай ҫул. И училище пӗтерсе питӗ маттур, ну, профессиональный ӗҫлеҫӗсем. Кунта пулӑшнӑ студентсем тоже художественное училищеранӗсем сумочкӑсем туса артистсем валли тоже питӗ хитре. Тӗп рольсенче куракансем Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистне Галина Холопцевӑна, ҫавӑн пекех ҫамрӑк артистсене Лариса Мальцевӑна, Диана Яковлевӑна, Александр Шаповаловпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Сергей Иовлева тата ыттисене курӗҫ. Куракансене вара вӑл паянхи пурнӑҫшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнипе илӗртӗ. Юрату, вӑрттӑнлӑх, коррупци. Александр Островский ҫак пьесӑна 1875 ҫулта ҫырнӑ пулин те унти ӗҫсем паян пулса иртеҫҫӗ тейӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатӑп эфирта тепре тӗл пуличчен.